Spengilo Spengilo Io proverai un atterraggio Se una va bene È il limite No, è quella qui su Vabbè allora prova ad andare un po' su e poi ratterra fidati Sì comunque stai su ok va conto il palco ma te ragioni fa paura ma è dopo quello di prima vai vai lontano vai più su e lo so ma se ti casca il motore stai su e ma gli manca qui che io vorrei essere te no ancora sei lungo oddio mio che paura ma i tre e mezzo è lungo che altro dovevo mai fare sei un pochino preciso proprio ma preciso e vengano qua chi? oh ho visto bellissimo l'atterraggio troppo bello l'aria di pancheggio vai si riporta a casa anche oggi uuuu uuu